Umwobo w'urukundo harimo gupfa, hakabamwo no gukira, avyumva. Rero kubwira bavuge umwobo w'urukundo ni ukuvuga uvyitwayemwo nabi urazimira, kandi kuzimira niko kwa gupfa nyene. Abantu bose bakundane kenshi, iyo urukundo rwawe rubaye urukundo rw'ukuri, bategerezwa kuronka umwana. Urumva uronse umwana niyo nyungu, niwo mwimbu w'urukundo. Tukiri ngaho nyene, ko kizanana na Shu ko bakundanye, ko ata mwana uhari, nabo nta mwimbu baronse urukundo. Nta bu sérieux bashize mu rukundo rwabo, bariko barahendana, umwe yariko ararondera hiti ku wundi. Beef, iyo hamaze kuba hari beef hagati y'urya na wewe, menye neza nubwo muhuriye ku kazi, ntihabura ikintu usanga umwanya n'umwanya muguma mupfa. Mugabo twebwe kubera nyene turi abasitari. Abastar. Isanzwe iwacu ivyarenganye vyararenganye. Nyene ni ukuvuga ko urukundo rwarinjiye. Nyishu na Nashu niwe yashimye guhemukira Cyiza kugira aje kwa Nowera. Mugabo ubu naho si Madudu ahemukiye Sami, ahubwo Sami niwe ahemutse kubera abonye bizuri bizuri. Mvuge neza. Nani, Ciza yahemukiye ajya mu mwobo wa Noel, Sami nanje yahemukiye ajya mu mwobo w'aka tudashaka kuvuga, mugabo tuzakavuga. Umwana wambwiye ati naho mwarabona umugabo wiwe bagize mariage, ni umutware wiwe. Nawe namubwiye ati niba nzi ko ntayimfise, ntazi gutanga keya, umugabo ari iboma aza, ariko nzasubira kumubona. Risa Madudu mwarabu wanje amaze kwitwa mwarabu, ndamufise ngaha, ndamufise ngaha, ndamufise mu kirenge, ndamufise hose, nawe womuhakeya. Ufise he na he? No ngaha heraba, n'ubu ni Alfred. Urabona ngaha aka ka médaille, iyi A ni Alfred, iyi D ni Dafrose. No ku matwi ndamufise, no ngaha hose nk'uyu mpuzu handitswe ko Alfred. Ama tatouage urafise? Ni Alfred, no mu kiganza ni Alfred. Uva iyo yonyene ndamwamburiye gusa impuzu, andavye uku acavuga ati wapi, nta nundi norondera yo bishobora ibi, ntadushoboye. Madudu naho uzomuhakeye imeze gute ntiwoshikira. Hello, hello, turabaramukije bari mwese muri dukurikirana. Kuri micro ni jewe Nzeyimana Juliana, muriko murambona ndibaza. Basha turacabandanya tubasaba, murabizi ko TV yacu nirashika kure, iracyari nshasha. Abatarafite subscribe, please muyifyonde, kunaco bisaba gusagura umutima w'urukundo, hama ukayifyondako. Emisiyo tuba twakoze urandika uko wayibonye, ukatubwira ko wayishimye cyangwa ukaduhanura cyangwa ukadukeza, canke commentaire yawe tuba tuyishimye, donc turayikeneye, ni ingenzi kuri twebwe. Hama ufise icyo ushaka kubaza canke guterera kuri Flambeau TV plus 257, izo nimero ziri ngaho uriko urabona bashirako ngo for support ni nimero zanje. Urashobora kunyandikira ukambwira impanuro canke ukankeza, canke nawe ukavyandika muri commentaire, bivana uko ubishaka nuko ubibona. Donc, niyo mpamvu twazi ko nimero za WhatsApp ngaho, kubera ko turazi ko abantu benshi baja kuri YouTube bakoresha na WhatsApp. Hama guys, bakunzi bacu mudukurikirana, mwese muriko murambona, ndabaramukije, amahoro y'Imana bane namwe. Mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye hose. Uno munsi twabazaniye, turi kumwe na timu yose ya Rukundo TV. Nibaza ko mubazi ba Mr Sami baciza abande. Aha nicaye mumbona jewe naho baje gukinira, niho bagira bakine filime bako basanzwe bako barakina muri misi. Murabizi ko basanzwe bakina amafilime y'ama saison n'amakomedi. Hama kubera ko bataratangura gukina, donc muri uyu mwanya Sami na Ciza ntibarashika, bashitse ngo haraho bagiye gatoyi, ariko nivyo tubuza ko tugira ico dukoze nka icyatuzindukanye ngaho, icyatuzanye kugira ngo dushobore kuyaga nabo. Ni vyiza ko n'aba nyene dushobora kuyaga naho Sami na Ciza bataraza, turashobora kuba turayaga nabo. Nibaza ko atari bose mu bazi kandi bakunda. Reka cameraman urashobora kugira gatoya akababona abo twavuze. Ni timu ya Rukundo TV, nta muhungu arimwe muri bo, ni abakobwa bo muri Rukundo TV. Hama guys, turashobora kuyaga nabo, ntaco bitwara. Cameraman tujane. Allo, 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 Nanashu, amakuru yanyu? Okay, kubera ko bicaye hasi, reka nanjye nicare kugira ngo bigende fresh. Aba muko murabona ngaha ni Rukundo TV, murabazi ndibaza, ababazi murabazi, abatabazi murababona. Hari umuntu atabazi mwebwe? Hari umuntu atabazi? Turazwi cyane. Muri vyamamare. Aho ni timu ya Rukundo TV basha, kubera ko bicaye hasi nani nababurije kwicara kugira ngo tuyage neza duhuza. Ikindi kandi bako baraba filime yabo bamaze imisi ko barapostinga kuri YouTube channel yabo. Mwayise gute mbega? Umwobo w'urukundo. Ngo bayise Umwobo w'Urukundo. Ukaba utarajya kuyiraba, andika kuri Rukundo TV Umwobo w'Urukundo. Hewe, urukundo rurabise umwobo? Ha, ntabyo wari uzi we. Nimba utarabona Umwobo w'Urukundo, injira muri Rukundo TV, utonde kuri subscribe, hama uca ukorako, uca uraba, wandike Umwobo w'Urukundo, uca ubibona byose. Nimba atabyo wari uzi, uzoca ubibona. Kugira ngo n'umuntu atarareba iyo filime nyene muko murakina amenya ati: "None umwobo w'urukundo ni giki?" Doke mu motive ndana gute kuri Ni meza. Urahewe wenda ndacu muramuzi, umugore wa kera wacitsa. Hama turi aho tumeze neza. Nabuze umugore wa kera wakiza, ucumenga urashishwe. Ivyo vyararenganye. None mwabanye? Oya, vyarahetse. Ariko waramwemeye? Yego. Niyo navuze ati ni umugore wa kera, si uw'ubu, ni uwa kera. Wageze mu bandi. Arashusha. Wageze mu bandi. Ndakazi. Urarenze. Mana na ju tuba turavuga umwobo w'urukundo. Iyo tuvuze umwobo w'urukundo twumva iki? Umwobo w'urukundo, urukundo harimo gupfa, hakabamwo no gukira, nkavyumva rero. Kubwira bavuge umwobo w'urukundo ni ukuvuga uvyitwayemwo nabi urazimira, kandi kuzimira niko kwa gupfa nyene. Ukaba umwobo. Ukaba umwobo, urashobora gupfa ugashikayo. Nike. Ufise akana gato, ni akana karabiduza imyobo y'urukundo. Ako ntavyo kazi, akagakina nyene kavuga mama ntabizi. Ah, urazi umwobo w'urukundo? Oya, je nabyo nzi, je urumva nyine scènes z'abana. Ubona rero umuntu akuze rero ushobora kufenza uri fye no kunira scènes z'abana. Ya. Kumenga none urakuze? Oya. Uri umwana? Ni gikuriro gusa muga imyaka, yani utaweza cheka ukisikia miaka yangu. Unaongea Kiswahili? Na Kirundi nasema. Unachanga changa. Ndavuga byose. Biratangaje ko umwana nk'uyu mu myobo y'urukundo agoma muhira. None ahari urukundo ga ntubuzi ko haca haba n'umwana? Erega umwana ava mu rukundo, ntutubyumva? Bisigura ko abantu bose bakundanye baza uyu mwana. Eh? Abantu bose bakundane kenshi, iyo urukundo rwawe rubaye urukundo rw'ukuri, bategerezwa kuronka umwana. Urumva uronse umwana niyo nyungu, niwo mwimbu w'urukundo. Tukiri ngaho nyene, ko kizanana na shu ko bakundanye ko ata mwana uhari, nabo nta mwimbu baronse urukundo? Nta bu sérieux bashize mu rukundo rwabo, bariko barahendana. Umwe yariko ararondera hiti ku wundi, urumva bariko barondera na ku nyungu. Na shu wakurondera hiti kwa cyiza? Barambeshera, ntaco ndabitsika. None ko yatubwiye ko hari urukundo haba umwana, ariko mwebwe mwamaranye igihe mubana nta mwana tubona cyangwa twanabonye? Nta gihe vyabaye, mwarimo igihe. Aza mwamaze iminsi mubana, none nta minsi mwamaranye? Yari iminsi yo gukundana gusa, ntiyari iminsi yo kubana. None ukwezi kumwe wavuga ngo wakundanye n'umuntu, ngo mwabanye n'umuntu? None ukwezi ni guto? Iminsi 31 murarana n'umuntu? Guto. Iminsi 31 murarana n'umuntu mu cumba kimwe, hoba uri umwana? Ntuba uramumenya, ntabarakumenya. Mwako muriga. Mwaba mukiri mu rukundo yewe. Mwari mwahanye garantie yo kubana? Yari garantie. Garantie rero yarahenze. Mwari abazungu rero, mwari abazungu, musigaye namwe mutanga garantie y'urukundo ati tumarana amezi 2. Ha, birakomeye. Bamaranye ukwezi kumwe. Love, twariko turapima uko vyogenda, hama Ko mwoshoborana mukabana, uca usanga usanga ntivyokunda. Yego. Urisi. Yego. Urabona kidavuze ati gusa wowe ushobora kuba hari ibyo wabonye ati ibi bintu twari ntivyokunda, none wakushaka kuvyihangana ko tuzi ko urukundo rwihangana? Ko bitokunda, impamvu atanu ubwonko cane rurimwo ciza, nambona nabi kandi sindamubona nabi. None nawe kubona nawe ko muri timu imwe muri Rukundo TV muzoshirana he, muguma mubonana tu? None iyo kubonana bivuga gushira? Hari beef, iyo hamaze kuba hari beef hagati y'urya na wewe, menye neza nubwo muhuriye ku kazi ntihabura ikintu usanga umwanya n'umwanya muguma mupfa. Mugabo twebwe kubera nyene turi abasitari. Abastar. Isanzwe iwacu ivyarenganye vyararenganye. Turakomeza akazi kandi bite mambo poa. N'ubu bishobotse guhaye mapu, murabonana mugatangira agacupa. Agacupa nyine turi muri timu turashobora gusanga. Fana muri timu, uvuze ngo vyabaye vyarabaye kandi ngo ntacyo bibatwaye, bisigura ko n'ubu nyene unene mwari abagenzi. N'ubu twicaye twasangira n'ibintu bisanzwe, nawe si ibintu bisanzwe. Vrai nyene akagusohokana mugasangira? Ko tuzi neza none ko umuntu basanzwe bari kumwe muri uyu mwanya, muri kumwe muri timu, mbe yitwa Nono Noella, ari wo mu demu umukobwa bari kumwe muri iyi minsi, bigenda gute wewe ko mwakundanye na Ciza mushobore guhuza na Noella kandi wumva ko hari ikintu mwigeze guhurira, donc mwahuriyeko? Nono nta beef afitiye kandi nanjye nta beef ndamufitiye. Numva ari ko yagutwaye umugabo. Oya, ibintu bisanzwe. Bisanzwe? Oya, ibintu bisanzwe. Noella azi ingene baba bakundanye, icyo basaba sana nibo babizinanyemwo, uravyumva? Kandi ikindi cyiza cyiyongeyemo nuko Noella nawe nari uwo muri timu, urumva naho mwakwankana ngo mushirane, urumva muguma muri. Urumva nakabona kamubwira ati Ciza sha yarantwenza, yambwiye burya kuntu avuga nyene nkaryoherwa, ariko Noella yaramuntwaye. Ivyo ntibirimwo jewe iwanje, oya. Nawe ikindi kimanjemo, nawe musigaye mufise na Madudu muri timu. Madudu barakaze. Madudu, egera ino sha, egera ino, kubera egera ino nawe ugira icyo utubwiye cya Madudu, ewa aradudura. Imagine. Kududura umwana w'abandi. No kugira no kwiterura ntashobora. Kimadudu nyene we ntubibona. Madudu, sa umeze neza? Usigaye witwa Madudu? Abantu banyise Madudu kwere. Rya zina ryawe Macakubimbi ryaheze. Twarisize pembeni. Wowe rero umwana wowe ntuzi imyobo y'urukundo, egeye none nicere hagati y'aba bantu basigurira iyo myobo ngene bagiye kwita amafilime yabo umwobo, n'uwayanditse mwenyewe ntarashika ngo naho yakubitiye Mr Sami, ariko turi kumwe n'aba aba rero nibo badagusigurira umwobo w'urukundo. Madudu rero sasa niwo mu actrice mukuru. Tuko turaba ama commentaires, Madudu bavuga Madudu, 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 Madudu. Ubu wumva gute yuko uravuga nk'uko? Ni gute ushobora kumva nyine ukinye kumva abantu bose muri commentaire bagumashiramwo Madudu? Uba wiyumva gute ngaho muri uyo mwanya baguma bakuvuga wowe nyine gusa? Kuri nje bintera inguvu, bituma ngira inguvu n'umunani wo gukunda akazi kiwanje. Urumva bajya bankunda, bajya bagumeza bampereza courage, ntegeza njye gukora kugira ngo mbandanye ndabashimisha, ndabafata neza. Mu gutangura ikiganiro cyacu twabajije abantu muri kumwe umwobo w'urukundo bashaka kuvuga iki? Bo wayanditse sinje, mugabo wayanditse niwe ashobora kubisobanura aho yabikuye, aho yakwiye icyo kintu. Mugabo ngewe icyo nze mu mwobo w'urukundo nyene ni ukuvuga ko urukundo rwarinjiye, kwa kuvuga ati urukundo rwarinjiye mu mwobo. Umva, sinabisobanura neza ko ntabyo nzi, sinjye wayanditse. Ego, si wanditse, mugabo niwe uri actrice dans principale, uri mu bantu bakina baboneka cyane, bagaragara kenshi muri iyo film. Uko iyo bijya niyo bitanu ushobora gutahura icyo mwashatse kuvuga kugira ngo n'abatarayiraba donc mubatera intege zo kuja kwiraba. Erega jewe icyo novuga aho, uba uriko uramubaza Madudu icyo umubo w'urukundo, uba uriko uramudendereza, kuko naho ari umu actrice ntabwo ari we ariko aragwana n'urya mwobo w'urukundo. Ubu ni umukozi wo mu nzu, ahubwo wowe waguma araba gusa ibyo bariko barakora, ko ni umukozi wo mu nzu. Uwo mwobo ntariko arawubona iyo uja n'aho uva. Mugabo iherezo tuzawubona uwo mwobo, ikintu kiwurimo, urwo rukundo rwaragiye gukora yiki. Uwo mwobo tuzabaza iyo wuri n'urwo rukundo aho rwagiye. N'ungene umwobo nyene wari wo. Wari uwo mwobo nanjye niwo nkeneye kumenya, yewe ndawufise amatsiko yo kumenya uwo mwobo. N'abandi bagomba n'iyo twavuze umwobo w'urukundo, umwobo w'urukundo. Iyo biri kuja sindahamya, mugabo turindirane igishika twese. Ko mutesa cane. Ikindi kandi saison ya ntabwo saison ya mbere, partie ya mbere kuri ya filme murabona ko yakunzwe cane, mumaze gushika kure mu minsi mike, mufite ama views menshi. Twitege iki kuri saison ya kabiri, kuri partie ya kabiri nako? Ivyo yo ni iya mbere, kugira ngo tube turashusha abantu. Nawe irimo ya kandi tubazi utaheruka. Wewe sinokwibagira. Twitege iki kuri saison, non, kuri partie ya kabiri muri rya filme ko murakina umwobo? Partie ya kabiri uwandika aracyariko aritegura, ntacyo novuga, ndabizi ko kuko naje hageze ko nyine bavuga ati cyaharya. Twitege ko Bigenze. izaza ishushe, iryoshe kurusha ikaze, partie ya mbere. Ishushe isumbya nijya icyo igomba kwigisha abantu bakibona. Oh, abantu tugitangura ingano twababwiye ko ngaha ariho muko murakinira, ariko bakaca batangura batabonamwo Mr Sami, batabona na Ciza. Mudufashe basha, Mr Sami na Ciza bari hehe? Kandi tuzi ko aha twaba tuzi ko tuza kubasanga. Barakora, bagiye twebwe turi ngaha, turaza gukorera ngaha, bagiye gukorera hanze. Urumva twagabo mugabo baraza, nibaheza hari abahita ko baza, natwe tubandanye. Nawe yari uri imbere nabo ngiye ko bari ngaha. Baza bari ngaha. Barindire hama ewa, amakuru y'imisi rero saa tujye mu bindi vy'imyobo y'urukundo turabihinduye. Amakuru yawe, mama mbwa? Ni sawa n'ukuri, ndashima. Meze neza? Rwose rwose, ubu ndaba ntubona ko meze neza. Ahubwo nkiri ngaho mwese yuka cya gihe mene urukundo rwa Donata na Sui na Sami rugeze he? Ubu tumwita amadudu. Urukundo rwanyu, urugo rwanyu rugeze he? Ko no muhanuzi no yaguma duhanga kijya gihe muri ya interview twakora, muri ya cyaganiro twakora kijya gihe, yari uyu. Byagenze gute? Bigeze hehe ubu? Rugeze kure kure cyane, baranyibye. We numva ko Mr Sami ageze mu mwobo w'urukundo. Burya madudu yarasamaye, amaze gusamara acaronka nyene agakobwa nyene kazi kuraba akanyamuji. Yabonye umwobo w'urukundo. Kazi umwobo w'urukundo. Yabonye hasamye hari umwobo, aratubira, urumva ari ni hatari. Nuko ha ni hatari, nabaye marraine feki fyatu. Nta nicyo yafashije basi ngo tuzibire uwo mwobo. Barera atagiye guhanura. Yo je nari guhanura ahantu hamaze kuba umwobo, haja ako kanyamuji nyene karinjira muri uwo mwobo w'urukundo. Sami baba baramutwaye, iki nacyo kimadudu kisinga kuza kiradudura gusa. Ngaho, oh, ndaturi ngaho nyene. None igihe none umva ari ikibazo cande? Ni ikibazo ca Sami? Ni ikibazo ca kamutwaye? Ni ikibazo c'uyu kugira ngo bigende nk'uko Masami na Donata batandukanye? Reka, ikibazo ntikiri kuri Sami, ikibazo kiri kuri ako gakobwa k'agashirasoni, akanyamuji kagiye gukorokera muri uwo mwobo, kaca karamwereka Sami. Ngira ngo Sami niwe yakorokeye muri uwo mwobo w'ako gakobwa. Reka, kamweretse Sami ibintu Sami atarigera abona. Sami nawe aca arahonoka, aca araba ati madudu acana na ico kimadudu kiguma kidudura gusa. Sami aba aragiye fye. Urumva? Nashika ndakubaze, dufate ko akarokwana na Shu Ciza ni ibintu basi biboneka. Wovuze ko ikibazo ari curya agakobwa k'akanyamuca. Nk'ubu dufate kuri Ciza na Shu ko babana, hama ubu Nowera akaba abana Ciza. None ikibazo kica kiba kuri nde? Kiba kuri no kiba kuri uyu niwe atamufashe neza? Ni Ciza atashimye ivyo yamukorera? Ni ikibazo kwanje. Guha inyishu na Nashu niwe yashimye guhemukira Ciza kugira aje kwa Nowera. Mugabo ubu naho si madudu ahemukiye Sami, ahubwo Sami niwe ahemutse kubera abonye bizuri bizuri. Tuvuge neza. Nani Ciza yahemukiye ajya mu mwobo wa Noella, Sami nanje yahemukiye ajya mu mwobo w'aka kantu tudashaka kuvuga, mugabo tuzakavuga. Karise, je ndakavuga, jewe sindakabati akantu kinjiye mu mwobo w'urukundo wa Sami ni Arise, kagakobwa k'inzobe. Kajya mu kinana katwaye umugabo Donata. Ariko ndakabona ngaha ngendo tatuzi kakaze cyane, bizogenda gute dore? Yo ntukabona ngaha n'ubu agenda afashe Samuku, nibavanako nibavanako ntarekura. Arabizi yuko ndamutse amurekuye gusa Cukorokerako. Ebaga. Wowe umuriro. We umuriro gusa. Mududura. Namududura. Madudu yo mududura. Ariko nimwanyishuye neza basha, nababajije uku umugabo, donc cyangwa abantu bakundana, basi by'abagabo n'abagore tubireke, abantu babiri bakundana, Madudu na Sami, barabana cyangwa baranakundana, hama mu nyuma Sami abo yakandi kademu cyangwa harabonetse akandi kademu, Sami na Madudu baciye barekana, ubwo nyine atari iminsi irahera aciye afatana n'ako kandi kademu. Ikibazo kiri kwande? Ni Madudu yaba atafashe neza Sami? Ikibazo kiri kwa Sami. Kwa Sami gute? Ikitama kwifuza kuko kandi abanamusangana. Namusanganye gute kandi wosanga naho yamushimye kubera uyu mufuta neza bahebanye? Umviriza, Madudu tuvuge barakundanye sawa na Sami nk'uko bivuga. Sami birashitse baravanye na Madudu, bavanye na Madudu ubwo nyene nzenya Sami agaca aronka akandi, sibyo? Kuvuga yari agafise, ahubwo yabuze kuva kera haca Madudu kugira Madudu bavaneko. None ubu Madudu akiri wenyene, umva Madudu ari Nyine uza wese ndamwakira, ndi jenyine kandi uza wese ndamududura. Yemwe yemwe. Uri ku isoko. Isoko barantaye. Umviriza, je ndababwire, murabona umu madudu ntaho ariko yivugisha ngo ari ku isoko, ntazi keya, kuko iyo aba yarafise keya amuha Sami keya, sinibaza ko karise kari kumutwara. We yuzi harira, nta uzi harira. Madudu wishinga kuvyibuha, ubura guha umugabo keya. Nta vyazi n'abaza kumurondera madudu, mwese mubimenye neza ko atakeya azi gutanga. Mwarabaraje rero ko agaruka, araza agahibongereka kugarukira. Kuri mwarabu topima. None. Ntuzohirahire kuri mwarabu sha. Basha nimba utanguye kuvuga bya mwarabu, sisubira kuvuga. Okay, mama muganga avuze ko madudu Donata ngo ntazi gutanga keya, niyo mpamvu Mr Sami, ndibaza ko mu minsi iheze mwarabonye amafoto Mr Sami na madudu bajya kwandikwa, donc baja muri komine kwandikwa bambaye inshungu n'aba costume, ariko uno muri umwe ntibakiri kumwe ngo batandukane. Ariko mama muganga nka marraine wiwe avuze ko neza neza impamvu yatumye bahukana ari kubera Donata madudu mama Cyakubimbi atazi gutanga keya. Reka tumwibarize kwanza wenyine twumve, hama nawe turakubaza uyu mwara yazananye n'uwariwe. Ana na kimwe. Wewe rero ngo ntuzi gutanga keya. Yego, umwana wambwiye ati naho mwarabona umugabo wiwe bagize mariage, ni umutware wiwe. Nawe namubwiye ati niba nzi ko ntayimfise, ntazi gutanga keya, umugabo ari iboma aza ariko nzasubira kumubona. Nawe ati nimba neza neza, oh, madudu nibwo tugezemwo, mama Cyakubimbi nimba ngo atazi gutanga keya nkuko mama muganga yabivuze, no rero ngo namurikire umugabo wiwe apime icyo cyumva gute. Teresa, madudu mwarabu wanje amaze kwitwa mwarabu, ndamufise ngaha, ndamufise ngaha, ndamufise mu kirenge, ndamufise hose. Naho womuha keya. Ufise he na he? No ngaha heraba, n'ubu ni Alfred. Urabona ngaha aka kamedaye, iyi A ni Alfred, iyi D ni Dafrose, no ku matwi ndamufise, no ngaha hose nk'uyu muzu handitswe ko Alfred. Ama tatouage urafise. Ni Alfred, no mu kiganza ni Alfred. Uva iyo keya yonyene, ndamwamburiye gusa impuzu, andavye uku acavuga ati wapi, nta nundi norondera yo bishobora ibi ntadushoboye. Madudu naho uzomuha keya imeze gute ntiwoshikira uri mwarabu wanje topima. None nk'ubu ko ari tatouage gusa, kuja gusaba gucapa ko nivyo datavyo yogira? Yo. Gukoresha medali ukandika ku izina rya ukacira nawe ukacyandika ko kwanda amazina arahuye nyene, Alfred Donata, nkuko nyene. Umviriza igituma Alfred adashobora kubigira ngo akurikirane ibya Donata. Donata wenyine yamaze kubabwira yuko akeneye benshi baza kumurondera. None amaze avuze ati ubu nta na kumwe turi kumwe, nta n'umwe turi kumwe, ndi ku isoko. None amaze kwambara Alfred, umva ya soko atazoba yibuze. Ntabwo nawe ndamukeneye, numva ko ari ategeza kuza mu kwitoza mu bitoza. Aza kuko aracyari ku isoko, urumva uwo ari we wese, ushaka wese. Nditoza, ndi kwitoza. Umviriza, mwarabu we yarashitse, yarahejeje kuri Dafroza, wofuma wica. Baramaranye. Nanjye kuri madudu nzaza nshiraho ikindi turabe. Nawe uragenda ubigirishe rero turabe rutonde twambaye ibisa. Wowe aka kageso niyo mpamvu bagutwaye umugabo. Yo nawe ushaka kuntwara umugabo, yo kirakoma. Ariko rero igitangaje sawa kuri madudu siko ngo wamutwaye umugabo, nazi ko atazi umugabo. None ubu nawe byageze gute wamutwaye umugabo? Nawe nuko. Nazi gufata umugore azi umugabo. Oya, erega barebare banini ntabwo tuzi. Abantu mbarize, abantu mbarize, reka takeya nzi jewe na Nashu nibereye hano. Yavuze ko no, yavuze ko ujya atazi gutanga keya kwa Sami ayo mpamvu bavanye. None uyu nawe kugira ngo ciza atwaye, none we akike gende byagenze gute? Uyu niwe wabishatse kugira ati uzayigire, we ntiyamushatse kitizi ibi by'ubu wewe ntibigoye ibyo madudu, kubera ari jye nari marene, niyo mpamvu udabizi, kandi nawe ashaka kuntwara mwarabu wanjye. Tubaje. None. Urya umuntu ububereye marraine uri nk'umwana wiwe. Umwana wawe ashaka gutwara umugabo wawe nawe. Baratwarana abagabo. Umwana wawe. Yes, baratwarana abagabo. Ingene batwarana abagabo si kuvuga ngo papa wiwe comme tel. Bijya bintu byo gusanga warapfakaye, ukaja kurongorwa ahandi, bigashoboka ukagenda utwaye abana bakuze, harimo abakobwa bakuze, abagabo. Burya kujya baciye umugani mu Kirundi ngo umugabo n'umwana w'uwundi, hariho umwanya guhinduka ntubimenye. Urukundo ugahindukira, rwaraje rwavuye kuri nyina rugeze ku mwana. Ubu rero niyo mpamvu na Donata. Donata, urumva marraine nta nicyo bapfana, marraine wo mwibarabara. Akaba ari byo muteguye. Dodona na shu genda basambure ku mugabo wanjye, ndabica. Ye nuko murwo murategura. Hey, nababo kazima, ndabumvise, ugize neza kuzana ico kiganiro, nabumvise. Niba dusigure neza ukuntu bashobora gutwara umugabo, ubona nyene ngo Alfred ngo mwarabu bamutware, amatatouage yose waricafye ko. Si akarorero none twatanze, umumpaye gusa n'akarorero umunsi umwe gusa. Umunsi umwe yawe ya dodo. Kwanza guhera ubu sinzosubira kwemera ko aza kugutemberera muhira. Urajya kumutemberera. No mu kabare bahora basangira, ubu biraheze, biraheze, biraheze. Urabona umusozi yamaze kuza mu maso n'ukuri. Dodo, turikurabe kwanza neza, kura amarore turabe. Imana we, dodo byaje yo, mana yanjye, ndagowe kuri Alfred wanje. Wawe wabibonye. Basha nimubireke, nimureke iki kiganiro, umutima utanguye kuduga. Oya. Ufashe. Tukiri ngaho, oya, wihangane gatoyi, nari wadotwara umugabo wawe. Dodo, wumvise ko umutima ashobora kugwa uwundi muntu ashobora kuguha umutima akora umugabo wiwe? None niwumva ko wari utanguye kuduga, dodo ntawe uzotwara kugira tubandanye ikiganiro. N'ubu ndamufise, ari ngaho. Oya, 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 oya. Reka twumve impanuro iva kwa Nanashu nawe. Sasa abantu babiri bahanura iki? Bakunda umugabo w'uwundi. Umwe akunda umugabo w'uwundi, kandi ni kuvuga ni marraine n'umukobwa. Ikintu gihari, marraine wowe ugenda ubungabunga ujya mutama wawe. Hanyuma ikindi gihari, umubuze kuza aragenda kwa dodo mutari kumwe, urumva? Kandi nta n'impamvu y'uko yogendayo mutari kumwe. Bazi marraine, ntibazi umugabo wawe. Kandi parrain na marraine ntibava mu rugo rumwe, bava mu ngo zitandukanye. Iyo confiance rero bayihagarike ngo nuko yisunze we kuri marraine wa dodo. Urumva, dodo nawe ntukamenyere ngo iki? umugabo wa marraine wawe. Ngo iki? Wakariye ntakareka. Ushatse kuvuga iki? Kandi inyama ziruta isogo, bavuga isogo, isoryo, bavuga iki, bijya byatsi biruta. Donata avuze ngo inyama ziruta isogo, abashatse kuvuga ko wowe uri isogo nawe ufite inyama. Afise inyama, afise keya, afise ibi byose, afise amatatouage ya mwarabu. Mwumva ngenda isogo, ngendarura, mugabo igezeho nimba ari umuti bamutumye uri kuri njyewe. Ugeze kuri urya mwobo urukundo. Uza kuri irya inyama arazireka, kuko irya mboga bayita isogo, irya umuntu ba yewana. Dodo. Yagiye kurya inyama, bamubujije inyama nk'izi. Dodo. Bamubujije igihe. Urabyumva uko abisubiriye? Urabyumva uko abisubiriye? Bantu b'Imana, nimumfashe kuri dodo basha. Mwarabashaka isogo y'inyama, imikeke, ibiki byose yahimbye. Ngirandire basha. Kumbe urakunda umugabo wawe cyane. Cyane. Nk'ubu naho usanga umugabo wawe nawe nyine na Donata bageze kure, nawe nyine umugabo wawe amukunda Donata cyane, wacugira gute? Oya, Umugabo wanjye niyo mukunda cyane? Oya, akunda jewe, ni ukuri akunda jewe. None umuntu arinda ava muhira akaja kumuraba muhira wenyene? Oya, none ko aba agiye Akamusohokana. kuraba umwana wiwe, aba agiye kuraba umwana wiwe. No kunzimana ngiye iwiwe mu rugo. None turicarana n'urumwana, n'umugabo uyu akajya kuzana ibyo turya. Akaca umugabo we akaca amutuma ngo genza n'inshuti muzimana, nawe akaca agenda ngo ni umushitsi. Muri salon nanjye ariho ndi. Do, ndakubaza ikintu. Ubu rero mwaratanga urukundo na mwarabu? Urimo urabaza ko ifu yera kandi ubona ko yera. Ndakwica dodo, ndakwica! Nimuneze mu gitangaha, nicira umuntu ngaho nyene. Oya, ntaco mugihe kandi utabafashe. Kandi ariko arabivuga, yavugishije ukuri dodo, kandi we ntubeshe. Urabizi ko ntabenshi. None wacu ugira iki ko tuzi ko muri team imwe, ugasanga Dodo gutwara umugabo, apana umugabo muri team, umugabo mubana mu nzu? Ndamwica uwo mu nzu ye Dodo abo batwaye ntibajya nyene. Ujya mwabona arakunda umukobwa muremure w'inzo, uri mugufi. Muratumva rero. Uri mugufi, wabyumvise. Uce wisigana mukorogo uba inzobe. None ko akunda abirabura, Dodo nawe afise inzobe, nawe azokunda nagende yiwe. Ariko Dodo avuze ngo akunda ab'inzobe. Akunda abirabura, aho rero yaguhenze yo. Okay, bashana kuri mbere umega ijyana no tuba tugiheza kubera muko murantwenza ngaha muvuga n'ibintu. None umugabo wawe nyine mufata neza, naza mugutware rero? Namufate neza. Sha, je ndabizi neza ko ndamufata neza. Dodo naho yoza niki, je ntashobora kumuntwara. Alfred wanje ndamwizeye 100%. Ndamutelefone n'ubu yitabe. None reka kukwitaba kandi uri umwana wiwe. Mvuge ati: "Chéri, bite?" Nawe avuge ngo: "Chéri." Kumwita chéri n'ibisanzwe. Wewe ya, basi mvuge: "Baby, baby, bite?" Sawa, mu telefone ubikore tuvyumve, ucishije muri haut-parleur, atashira muri haut-parleur twumve nyene kari vya sérieux. Warakenye gira gutya kugira ngo n'abantu baza kubiraba. Mbere ko yanze kwitaba ukwasi kuri umunsi nirirwanye n'umugore hinge leta ndamuburoka. Ntubona ntashobora. Twakoze umunsi kwa kabiri ko turi kumwe, mfise zibiri. Yo, gira maramaye baza, gira maramaye ariko yo. Mfise zibiri. Kumbe keya huna. Ana hata kidogo. Ndimo ndarondera iyindi, afise zibiri. Reka kwibeshera Dodo, nashobora kukwitaba, reka kwibeshera. Kwasi ko kwa kabiri turi kumwe ngaha. Okay, gerageza irya kabiri tugade amahirwe kugira ngo umwemeze neza ko umuha keya ikwiye. Shira muri haut-parleur. Honyene. Nyamaza, nyamaza. Ye niyo ngira kabiri. Ah, ni ya nomero nyine. Ngira ngo nari hafi ya telefone. Honyene Alfred. Nyamaza. Ntaza kure. Nyamanza. Kandi Tekereza. amuha agatelefone kameze aka agahinda. Ndayifise Alfred. Nayo mbona. Tuza none, tuza uwo nimba guhonga telefone nange afise ibyo amponga. Wadwenze, je ndi wo mu nzu nakwitaba. Cyane kubera telefone yawe irihe nawe mu telefone turabe? Telefone yawe irihe nawe mu telefone yako yitaba? Asha, nibayimpe ndakwereka. Nta mayinite amugurira. Mimi ni wa ndani. Nzogaruka vuba cyane. No musi ndamukatira rero ndashaka gukubita amakofi. Yu, je ntashobora kunkorako, arandaba akavuga si. Uno musaza ashavuye. Turabiraba nanje, turabiraba urya ndamufise aha Dodo, ndamufise aha nkaba ndamufise nonga ha we aja kwa Alfred, Dafroze na Alfred. Mugabo rero amazina ashaka gusa ni Dodo na Dafroza. Mana dusenga ndago azohava yibagira yite, azohava yo noca ndabimenya uwo munsi ni namukerera naza nikachinja mtu mimi. Okay, reka basha ndabajimiye cyane, murakoze gose. Ni kuri kiganiro nitwohetse kubera ko ibintu nshaka kuvuga ngaha ni birebire. Oh, nk'ivya bimba biriho tuzobandanya suite yavyo vuba cyane, nzogaruka hama tubandanye tuyaga, siko? Reka ndabashimiye rero, murakoze cyane. Twari kumwe na Na Nashu. Hamwe na Dafroze. Ujya na mama muganga. Ah, Dafroze mama muganga hama Donata mama Chakubimbi Madudu. Ah, gifts nage bagiye. Ah, ujya nawe twago tukajya kabibaga kako ibintu by'abagabo n'abagore kamana turago. Nema. Nema. Ariko uyu munsi uzi ko twa princesse wewe. Yeah. Ndabura amazina. Oya, je izina ryanje ry'ukuri nitwa Princess. Shaka wonyita Nema. Shaka ukamwita Princess. Yeah. Ni nk'uko nawe bafite amazina menshi, ujya wageze kuri Madudu we mama muganga. Okay guys, bakunzi bacu ba Flambo TV plus 257, nibaza ko mwagiwe n'iganiro twakoze na Rukundo TV, abadame bo muri Rukundo TV. Uretse ko Mr Sami na Ciza bataraza hano, bakubitiye bako barakinirayo, barabandiriye ngo bakinire ngaha twicaye. Mu mwanya bashobora gushika tukabakoresha nabone, ariko naho batarashika, nibaza ko ivyo twakoreye ngaha mwavyumvise. Birashika nyene umuntu agatwara umugabo wundi. None habaye ikibazo cande? Ushobora kubandika muri commentaire ukatubwira nawe igihe umuntu atwaye umugabo wundi, ni ikibazo c'uyo mugabo, ni ikibazo c'uyo mugore babana, ni ikibazo c'umugabo c'uyo mugore yamutwaye? Guys, tubwira ko wawe muri commentaire. Turabakunda cane. Kuri micro mwari kumwe na Juliana Nzeyimana. Nimba wabonye iyi mission yose, washobora kuba wibagiwe gufyonda subscribe, ifite ko naco isaba, hama uzora ibiganiro byacu ku mwanya ku mwanya. Wandike commentaire wishimye ikiganiro twakoze, ugenda like, bishobotse gipartage n'abandi bakironke. Ciao ciao. Bye bye.